Павелдың Коринфтагы имандаштарга язган беренче хаты. 4-нче бүлек. Шулай итеп, бездә һәр береһе Мәсихтең хезмәтчеләре һәм Алланың сердәре ышанып тапшырылган кешеләр дип һанаһын. Ә бына Алла сердәре ышанып тапшырылгандарның тугры булуы талап ителә. Шулай да мине һездең яки башкаларның хөкем итүе барыһынан да әзрәк кызыксындыра. Мин үземдә хөкем итмәйм. Әмма үземдә бернинди гаеп күрмәһәм дә, буның менән акланмайм. Фақат Раббы гына минең хөкемдарым. Шуга күрә вакытынан алда хөкем итмәгез, Раббының килгәнен көтегез. Ул караңгылыкта яшерелгәндәрне яктыртасак һәм кеше йөрәгендәге нияттәрне асасак. Ул сакта инде һәр кем Алла тарафынан мактау аласак. Имандаштар, мин ошо әйтелгәндәрне үземә һәм Аполлоска карата һездең хакка кулланып, язылгандан тыш акыл хатмаска безнең мисалда өйрәнегез дип яздым. Шулай итһәгез, кемдер башка берәү алдында мактап өстен куймас. Һине кем өстен итеп куйды? Югарынан бирелгәндән тыш, һинең үзеңдең нимәң бар? Югарынан бирелгән икән, ни өчен унан алмаган һәм мактанаһың? Һез инде безнең бөтен нәмәбез дә бар, байынык дип уйлайһығыз. Хатта бездән башка батшалык итә башланыгыз. Һездең ысынлап та батшалык итүегезне бик теләр инем. Ул вакытта без дә һездең менән бергә батша булыр инек. Ә минең уйлавымса, Алла безне үзенең илчеләрен үлемгә хөкем ителгән кешеләр кебек аренала барган тамашаның азаккы, тантаналы өлешенә куйды. Без дөнья, фәрештәләр һәм кешеләр өчен тамаша булып калдык. Без Мәсих хакына исәр, һез иһә Мәсихкә иманыгыз аркаһында акыллы. Без көсһез, ә һез куәтле. Һезне хөрмәтләйҙәр, ә безне хурлайҙар. Без әлегә тиклем асығабыҙ, һыуһайбыҙ, яланғасбыҙ, туҡмалабыҙ һәм урындан урынға күсенеп йөрөргә мәжбүрбеҙ. Сөнки баш осонда ҡыйығыбыҙ юҡ. Үҙ ҡулдарыбыҙ менән ауыр хеҙмәт итеп көн күрәбеҙ. Беҙгә ләғнәт уҡыйҙар, ә беҙ Фатиха менән яуап бирәбеҙ. Беҙҙе эҙәрлекләйҙәр, беҙ түҙәбеҙ. Беҙгә яла яғалар, беҙ яҡшылыҡ менән яуап бирәбеҙ. Донъя өсөн сүп-сар булып ҡалдык һәм әле һаман йәмғиәттең ташландыҡ ҡыйыбыҙ. Мин быларҙы һеҙҙе оялтыу өсөн яҙмайым. Ни бары хаҡ юлға йүнәлтергә теләйем. Һеҙ бит минең яратҡан балаларым. Бәлки, Мәсих юлында меңәрләгән өйрәтеүселәрегеҙ ҙә барҙыр, әммә атайҙарығыҙ күп түгел. Һеҙ Ғайса Мәсих аша яңынан тыуҙығыҙ һәм мин һөйөнөслө хәбәрҙе иғлан итеп атайығыҙ булдым. Шуға күрә үтенеп һорайым. Минән өлгө алығыҙ. Ошо маҡсат менән һеҙгә Тимофейҙы ебәрҙем. Раббыла ул минең ҡәҙерле улым һәм мин уға таяна алам. Ул һеҙгә Ғайса Мәсихкә эйәреп йәшәү рәүешем хаҡында иҫегеҙгә төшөрөр. Һәр ерҙә, һәр берҙәмлектә мин ошолар тураһында өйрәтәм. Мине янығыҙға бармаҫ тип уйлап, ҡайһы берҙәрегеҙ маһайған. Раббы ихтыярында булһа, оҙаҡламай һеҙгә килермен һәм әле маһайып йөрөүселәрҙең һүҙен түгел, ә ҡеүәтен һынап ҡарармын. Сөнки Алла батшалығы һүҙҙә түгел, ҡеүәттә. Янығыҙға нисек барыуымды теләйһегеҙ? Таяҡ менәнме, әллә мөхәббәт һәм баҫалҡылыҡ менәнме?